Kɔa. Kɛ mëë rɔ bi kun wä kɔ cɛ bi nyɔk jek. Bɛ ku päth ni thok kɔadɛ. Bi kun ku riŋ dɔɔr riŋ riŋ kä dɔɔr kä ni kun bɛ kun wä käp la thin kä wä cɛ thil solution kun guandɛ riŋ thin ca gä. A jɛn ta̱a̱ amni. Cu pɛl kɛ ɣöö bi malum ŋal ji̱, cu pɛl kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋal ji̱ nɔ. Cu tual, cu pɛl, cu pɛl, cu pɛl kɛ ɣöö bi duɔ̱ɔ̱r ŋal ji̱ nɔ. Cäŋ nɛ kuɔn mi pɛl yɛ bi ŋal tual bi yɛ muc mac mi di̱i̱t la waŋɛ. Nɛ kuɔn mi thal jɛ bi yɛ muc kɛ mac mi di̱i̱t bɛ kulɛ ŋal tual lɔ ji̱ di̱i̱t kɛ bi ŋal mi̱th. Ci yɛ muc mac mi di̱i̱t bɛ dap kɛ kɛ mac mi di̱i̱t la waŋɛ kuɔn. Lakin mi ciɛ mi kɛ mac mi päär kɛ jɛ. Bɛ tuak, bɛ tuak, bɛ tuth, bɛ tuak, bɛ tuak, bɛ tuth, bɛ tuth, bɛ tuak, bɛ tuak, bɛ gɔaa, bɛ biɛ nyɔn kɛ rial kɛ biɛ rial bɛ ŋuam, bɛ tuak kuɔn biɛ jɛ, tuak kuɔn biɛ cam la kuɔn mi tuak. Kɛ bi cuath ni mac mi di̱i̱t bɛ waŋ. Cäŋ nɛ rik mi bi rɔ bul jɛ. Kɔla ni example tëkä. Rik mi bi rɔ bul jɛ. Ci la cur nɛ rɛ ma yɛ cuŋ ni nɔ. La tɛ mi la biɛ la kuŋ nhial nɛ kɛ wä bɛ kulɛ bi bol ma yɛ kulɛ di, bi bol ma yɛ kulɛ waŋ. Sometime mi jiɛn kuala dee kɛn rik ba rɛ nɛ. Taban Deng Gai kɛnɛ Yal Asset, the most dangerous group to Nuer community. Group bɛc ni jɛn, min jiɛk ni jɛn. Group te Taban Deng Gai. Cäŋ ji̱n gat nyimaar kɛ gat dämaar kɛ gat däm guut Taban Deng Gai. Ca nɛ ma pikɛl. Wä ba na luɛŋ a walɛ kä South Sudan. No̱ŋ a Taban Deng Gai. Kiir kui̱. Ram ɛ bä raar kɛ wä ba na luɛŋ. Kä ba nuɔrä ba kä luɛŋ. A Taban Deng Gai. Ram ɛ no̱ŋ wä ba nuɔrä ba kä luɛŋ. A Taban Deng Gai. Ram ɛ no̱ŋ wä ba nuɔrä ba gak kä UNMISS. A Taban Deng Gai. Ram mi no̱ŋ ɣöö nuɔ̱ɔ̱rä kä bokɛ. A Taban Deng Gai. Taban Deng Gai jɛ dee bi kui̱di yɛn nuɔ̱ɔ̱rä kä Itɛŋ. Ca la kuɔny kɛ na kä Itɛŋ ni dan. Yɛn gat tiak yɛn a jɔta yɛn ti tiak kä Itɛŋ. Ni diaal tiak kä Itɛŋ. Ca la kuɔny kɛ na ni dan. A kɛn ja̱a̱ŋ mi Taban a kuäär. Kuäär wä Taban mi la kuäär wä dee ŋulät. A kuäär kä Itɛŋ kärɔadɛ. Ɛn a kuɔny kɛ yiëë naath ɔ bia na la kapɛ. Ni ti li̱w bia kä kunyɔ. Kä bia dho̱n a wä yac. Taban Deng Gai kuäär kä Itɛŋ. Tɛ ji̱n kuäär dee nɛ ku ya kä ji̱n kuäär. Lakin yakɛ na kä Itɛŋ. Mi cia nɛn ɛ wal yɛn ɛ ti kɔl a tiakɛ Itɛŋ cia nɛn ti la̱t kɛ Taban cia kä ŋa̱c. Kuɛ rɔ yɛr gɛr Taban. Kuɛ rɔ yɛr rɔ gɛr. Ka yɛnɛ. Taban cɛ bi kueth. Cɛ bi kueth yɛ Taban wala Taban tɛnɛ, Taban tɛnɛ. Ɛ gar nyaŋ ŋuŋ. No, no, no. Taban cɛ bi kueth. Ko tɛ ni ti gɔw. Ti thiek kɛ jɛ ti ca ram dee kueth. Family ca la kueth kɛ kui̱ ram kɛl. Cäŋ ca ɣaw gat ɣöö mac. Cä ciɛ ŋuth diaal. Kä ciɛ ɣöö diaal. Gat ɣöö mac. Ciɛ mac diaal dee kɛ pär kuethnä. Cɛ dee mɛ tuɔɔk kä ŋa. Mɛ ca gak kɔ la mboth. Cä ciɛ mboth diaal dee kɛ kueth nɔ. Dee diɛl kɛ jɛ ram mɔ lap kam ni kɔn jɛ ko ŋa̱c jɛ kɔn jɛ. Ci kɛn ji̱ cieŋ cieŋ ba la guɔr tha̱a̱ŋ na kɛ ji̱ cieŋ ba kɛ cɛ ji̱ cieŋ diaal. Min kualɛ kuɛn yɛ Taban. Taban cäŋ bia nɔŋ nhial a walɛ yɛn nuɔrä. Bia nɔŋ rum bɛ li lap lɛl kä Jubɛ. Bɛ Kiir käp. Derɛ ŋuɔt näk yɛ yɛn nuɔrä. Cia dee mɛ tëë tëë rɛ Taban nɛ. Dee lɛ ŋuan ɛ liaat te yɛ Kiir. Mark my word. Liaat mɛ te kɔn kɛ Kiir. Dee lɛ ŋuan ɛ jɛn kä liaat dee nä kɔn Taban. Taban kɛnɛ group dɛ mi wurkɛ ben nhial. Ku jɛn ŋäc cieŋ nuɔrä diaal. Ŋäc ta̱a̱n tekɛ nuɔr. Ŋäc ta̱a̱n jäl kɛ nuɔrä. Kä la kä jɛn wi̱cɛ jalaf, wi̱cɛ jalaf na la pieth wä nɛnɛ bɛ yɛ kuɔth di yɛn a kɛ bɛ yɛ cieŋ di lap siasa jalaf. Ku ni da̱rä wä ti wi̱i̱ muɔl liŋ kɛ gɔaa, ni da̱rä wä ti mi kiri siasa di liŋ. Ni da̱rä wä ti wi̱c muɔl kɛ liw, ni da̱rä wä ti mi kiri siasa di mi kiri liŋ. Ma ji̱n politician mɛ rɔdu yo ji̱n politician kui̱ politic. Ni da̱rä wä ti mi kiri kɛ liŋ. Liɛŋ ŋä gɔaa kä gɔr yɛ piny ma ji̱ ram mi go̱r bi wä kä politic. Jalap kɛnɛ liŋlith. Nyɔ liɛŋ gɔaa. Jalap kɛnɛ liŋlith. Ni da̱rä wä ti mi kiri kɛ liŋ. A kiri siasa diɛ liŋ ni da̱rä wä ti. Ci siasa dämär ŋäc. Nɛy da̱rä wä ti mä kiri kɛ liŋ muɔ̱ɔ̱ŋ kɛ thɔm. Nɛy da̱rä wä ti mä kiri kɛ liŋ a gɔaa. Nɛy da̱rä wä ti mä kiri kɛ liŋ a gɔaa. Ci siasa dämär liɛŋ rɛy tëkädu. Jalap. Ni kul tɛɛr kɛnɛ liŋlith. Kɛ liŋlith. Ni kul tɛɛr kɛnɛ jalap. Kɔni da̱rä ni ka kämɛ kɛ pɛl. A ram mɔ bi ben ɛ ŋän nhial bä wi̱c mɔ rul ɛ ŋän. A ram mɔ bi wi̱c mɔ rul ɛ ŋän. Ci ram rɔ ko̱m rɔ kuoth dɛ bɛ ko̱ bɛ ram ɔ kulɛ compete. A jalap nɛ nɛ kuoth ɛmɛ cualɛ ma mɛthɛ. Mɛ wi̱i̱ ɛ wä guɔ̱ɔ̱rä bi wä rɔ nhial. A liŋlith mɛ wi̱i̱ ji̱th ɛ wä guɔ̱ɔ̱r bi wä rɔ nhial. Did you see these two things here? Guɛy jɛ gɔaa lar yɛ mɛ ni da̱rä wä ti guɛy kɛ gɔaa. Ni da̱rä wä ti guɛy kɛ gɔaa. Mi kiri kɛ liŋ. Ci siasa dämɛ liɛŋ rɛy tëkädu. Nɛy da̱rä wä ti mä kiri kɛ liŋ. Ci siasa ciɛ dämɛ liɛŋ rɛy tëkädu. Lakin ni da̱rä wä ti mi wä kɛ wä liŋ. Bi politik bi liŋ. Ni da̱rä wä ti. Ɛ jɛn kul tekɛ Taban mi kuɛl ŋar kɛ jɛ. Ko tɛrɛ riɛmdɛ. A cɛ bi kuɛth tɛrɛ riɛmdɛ ɛn ɣöö. Nɛy tëë kɔa da̱a̱ kɔa kɛn bi ɣɔɔ tekɛ thimar. Ɛ liŋlith kɛnɛ jalap. Ram mi thil lɔc ɛ humanity ma jɛn dee ram mi yɛ kɔa ɛ liŋlith kɛnɛ jalap. Min dee kulɛ kuën yiëë. Mɛ lɛ rɔ kä Jubɛ walɛ mɛ. Kɛn bi la run kä Jubɛ mɔ. Taban ɛ te ter mi di̱t mi ni̱n ɛ thi̱n. But bia ignore yɛn ji̱ Jubɛ. Ti bia ignore yɛn nuɔ̱ɔ̱r ti ɣɔ̱kiɛn. Ɛn ɣöö ŋum lär rɔ Jubɛ bia ignore. Rum ba wä nä ni yɛ. Duŋ Taban mi lät pany rum bɛ nä yɛ nuɔrä. Ko ba na wä nä kɛ wä jɛ na ka nuɔrä. Ɛ ja̱a̱ŋ mi wee liŋ lapdɛ ɛn Taban mi lät kɛ ŋuam mi wee path liŋ lapdɛ mi lät ɛmɛ. Ba wä nä ni nuɔrä kɛ wä ba wä Taban na ka nuɔrä bɛ kä Bentiu. Ba nuɔrä wä nä kɛ jɛ. Mi wee gɔaa liŋ lapdɛ wee bi lät liŋ lap. Ba nuɔrä wä nä kɛ jɛ run. Mɔ yɔŋ kɛ tham. Mɔ yɔŋ kɛ tham. Min dee ku lar yɛ. Jubɛ tɛ mi lɛ rɔ thin. Kä ben Kiir mi wee la ram mi tik Kiir. Bia liŋ bɛ kɛ bɛ yɛn. Ni ti kɔn, ti kɔn lar duɔrä di pany. Bia liŋ tet mɛ bia lo̱run bia nhɔ. Ko Taban. Thilɛ kɛ guiy ram mi suicide. Bɛ wä kui̱ mɛ, bɛ wä kui̱ mɛ, bɛ wä kui̱ mɛ, bɛ wä kui̱, thilɛ guiy ram mi gɔaa ram mɔ. Min dee lar yɛ. Ba lar yɛ news tɛ mi lɛ rɔ kɛ Juba. But cu bi ka̱c lɔ ci bi tɛth. Mɛ ana pen jal kɛ Juba mɛ kɛ mi rɛ Juba tini mɛ gɔaa cɛ gɔaa kɛ ji̱. Päl rɔ piny gua̱a̱th ti thi̱n ɔ wi̱i̱ni kɛ waŋdu. But ɣöö nɛy ti kɛ group. Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, Wi̱i̱ Dɛŋ Ajak, Pagan Amum, Dɛŋ Alɔr, Wurin Cualɛ, Makuei Lueth, Makuei Lueth raan diɛn. Ɛ Makuei Lueth a lit mɛ a nɛn ɛmɛ. A raan nath Taban. Cuɔr bi Makuei Lueth kɛn Taban tɛkɛ dääk, thikɛ dääk. The first interview ram ɛ moc Taban interview wä Makuei Lueth. Mi cia bi go̱r cäŋ duth kɛ kɛ mɛ bi Taban kul duɔth kɛɛl kɛ kumɛ mɛ. Ram mɛ kɔ wä Taban wä approach mɛ mɔ mɛ ruac mɛ no̱o̱ŋ kɛ TV wä nyɔk wä video Taban. Video Taban mɛ ca mɛ jɛn ca käp kɛ duɔth kɛ Jubɛ bi Makuei Lueth bi nɛn jɔwdɛ. Wä nyɔk wä video Taban Dɛŋ Ga̱a̱y, video Taban Dɛŋ Ga̱a̱y mɛ duth kɛ Jubɛ kɛ jɛ. Wërɛ video Taban Dɛŋ Ga̱a̱y ɛmɛ wä go̱rɛ. Wä go̱rɛ. Ɛn background Taban Dɛŋ Ga̱a̱y. Min dee lɛr jɛ yɛ nuɔrɛ.